Mamboan. Ia, na so margota, na so margota. Nang di hamu bona tulang nami. Dua na so margota. Baen hamu tu piring na so margota. Bona tulang nami. Parhobas nami na so margota. Baen hamu di piring. Sahat ma parrumatanggaonmuna tu joloan ni ari on. Gabe keluarga na berbahagia. Raja i Sitompul. Dengke simudurudur. Hulahula anak manjae. Dipasungkuthon ate beha adong parsubang. Nang angka las ni roha. Dipasungkuthon ate beha adong parsubang. Parhobas nami, raja nami. Asa sambil mardalan. Mamereng partingkian di hita raja nami. Uli las ma rohamuna. Hela. Boha raja nami, nunga denggan be ate. Las ma rohamuna. Di hamu hulahula nami, raja i Raja Manalu. Dengke na hupasahat hami. Asa mangarade ma hamu raja nami. Suang songon i na sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Ruma Butar. Sahat ma ulaonta on. Sahat ma hamu leleng mangolu. Tongtong ma dipasupasu Tuhan. Dung sidung. Songon i ma. Dung sidung ma sian paranak ate. I do. Alai mangarade ma. Ia, molo tung adong parsubang, asa dipasahat tu parhobas nami, asa diparade. Sabar, sabar, amang da. Air minum. Air minum dipadalan. Air minum. Air minum dipadalan, air minum. Ya, air minum, air minum dipadalan, air minum. Dung simpul annon hulahula i raja i Sitorus di na pasahathon. Iya, air minum dipadalan sekalian. Air minum, air minum. Anak dohot parumaen nami, mangudur ma annon tu hulahula nami raja i Siahaan. Molo tu marga Siahaan manjou bapa ma da. Nah. Jadi ini datang tulang marga Siahaan, mamboan dengke simudurudur. Kayak ginilah situasinya. Nah, berdoa kepada Tuhan, semoga berkat Tuhan diberikan kepada keluarga kalian, ya. Nah, jadi dison ro do hami bere tulangmu. Dohot nantulangmu mamboan dengke simudurudur. Mangudurhon na uli na denggan ma on di bere nami dohot di boru nami. Nang songon i dengke tio, sai dapotan maol na tio ma hamu, manang tu dia be mangalangka. Dohot dengke sahat, air minum, air minum diarahon tu pudi. Pangidoanta tu Amanta Debata. Air minum diarahon tu pudi. Sude dipasupasu Tuhan. Semoga menjadi keluarga yang diberkati Tuhan. Air minum. Cepat diberikan sukacita. Jadi, anak sahali nai dan boru. Hupasahat hami. Jadi, dohonon nami ma di bere nami dohot di boru nami, tintin ma na tinopa, golang-golang pangarahutna, tung songon on pe bere dohot boru na boi tarpasahat ni tulangmu, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Bona tulang nami, gabe ma jala horas, jalang ma berenta dohot borunta, jalang hamu ma. Jadi, bere, sini. Jadi, marsantabi di hamu tulang nami raja i Pasaribu, langsung ma, langsung ma pasahat dengke. Oh, salah, salah. Ada beberapa orang mengasih dengke, dengke sahat, dengke na tabo, dengke siudur-udur. Asa lam udur sude angka pansamotan dohot parsaulian di hamu da bere da, lam tu sehat nama hamu, ganjang rumah tanggamuna sahat tu. Ia, molo adong dope na so dapotan sipanganon di parhobas nami, tolu nai di belakang. Tolu nai di belakang. Ro do tulangmu. Dipadalan sipanganon tu belakang tolu nai. Nang songon i hami tulangmu na adong di Batam on. Mamboan dengke simudur-udur, dengke sitio-tio, dengke sahat. Asa mudur-udur ma tong hamu tu dolok tu toruan. Ia tu dolok hamu dapotan. Ia, tolu nai di belakang, tolu nai. Tu toruan hamu dapot aek na tio. Asa sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean. Sahat ma hamu di ulaonta di bagasan sadari on. Sambil disungkun ate beha dohot parsubang. Sahat tu parhorasan. Tung pe songon on naeng dengke na boi tarpasahat hami sian tulangmu. Hata ni natuatua mandokkon, sititik ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Tung so sadia pe na boi tarpatupa hami di bagasan partingkian on, dalan las roha. Boha amang. Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Nga rade sipanganon disi. Nga. Molo tu hamu saluhutna hulahulanami, di hamu angka parhobasnami, asa baen hamu jo di hami angka sipanganon ni alai, alana dison ndang adong dope dapot ris. Gabe, gabe, rajanami. Bege hamu ma di hamuna angka parhobasnami, di angka hulahulanta ndang ris dope dapot sipanganon. Asa malo hamuna angka raja ni amangboru, songon i nang angka ibotonami. Ris baen hamuna angka raja ni amangboru. Ris baen hamu, ris. Di angka sipanganon, tarlumobi ma di hamuna raja ni dongan sahutanami, urupi hamu hami rajanami. Di na laho manghobasi di sipanganonta. Di hamu raja parhobasnami. Gabe rajanami, gabe rajanami. Asa pasahat hamu ma jo. Godang dope na so dapotan ate. Sian sabola kanan ni gedung on. Di hamuna angka ibotonami, amangborunami. Ladeni hamu jo na di sabola horong ni angka hulahulanami Raja i Sitorus. Tahu ya? Dan tulang yang na marhulahula na maranggi itu tulang. Dison ro hami sian ompungmu mamboan dengke mudurudur, asa mangudurhon anak, mangudurhon boru ma on. Jala asa tu tambana angka pasupasu di pudian ni ari on. Ingot ompungmu, asa ro hamu tu punguan ni ompungmu da. Jadi, dohonon hata situatua, asa sititik ma sihompa, golang-golang pangarahutna. Tung songon on pe na boi dipasahat ni tulangmu dohot ompungmu, sai Tuhanta ma manambai pasupasuna. Botima. Jalang ma jalang. Jadi asa tapahohom ma satongkin, asa martangiang ma hita. Gok pujipujian, hamauliateon, hasangapon ma disombahon rohanami tu adopanmu na badia, Jahowa Debata Amanami.